Keén hoi faro né? اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, Allar foigambore zettót mazé Rojob macór san ulito, foila cúruttún 1 tarík óite loi 2 mac age lóti Allar foigambore Romzan Córifor toiyari goittó. Añí eddurottú zodi Romzanul Mubarek macór mazé zaito mone hoódde óile agottún hokkán ham gorá foribó. 1 lombor mazé bóle Romzan macót zaite Allar hañsé bicí bicí touba gorá foribó. Touba goillé keén óibo? Ekká dikká diyan no diyó, Romzanot gola diyum de yar baade fozilotor hotá. Ekká mesal di, onottú zodi óuro barit beraito zaito mone hoódde óile, age lóti neçiyóre báfe de ki loi zaile somman bicí óibo. Eén hoi zettót mazé one sáhat wagaira ziín niki dami dami sáhat asé, íin loi zodi óuro barit zadde óile zamai, notun zamai, keén kodor goríbo? Yá yó añí eddurottú zodi Romzan macót zaito mone hoódde óile, 1 lombor mazé kitabor mazé lekédde, Allar bondattú, Allar bondittún touba gorá foribó. Touba goillé goijjí de guná maf gorí gola foribó, fobitro óiyore. Nomás foitté agottú ki fak? Baade hóor fak. Añí eddurottú zodi Romzan macót zaito mone hoódde óile gunáttun fak saf ówa foribó. Étella foila cúrut touba goró. Dutiya lombor mazé musolman bái bondú ól, bicí bicí durud córif foró. Romzan macór mazé zettót mazé zaito mone hoibó, 1 lombor mazé touba goríba, kitabor mazé lekér. 2 lombor mazé bicí bicí durud córif foró foigamboror uore. Kiyá? Romzan macót gilé añí edduróne Kuran fori no zani, kessú no zanileyó, hom az hom durud córif fori faro fán, adot bone fán, age lóti durud córif foró, bonnona fán. 3 lombor mazé musolman bái bondú ól, añí eddurottú ziín yar age guná goijjí, iínoré sári diya foribó. Mesal, age zuwa kélaitam, sokka kélaitam, bibinno dóronor nas gana saitam, iín sári diya foribó. Romzan macót zaite 4 lombor mazé onottún hárami cizottún basa foribó. Age failam talot, dilam galot, háram halal forikká no accíl. Romzan macót zaito mone hoódde óile 1 mac age lóti, 2 mac age lóti, háramittú forhéz gorí onor jisim manore háramittún fak saf gorá foribó. E ham ín zettót mazé Allar bondaye goríbo, foila ruza zettót mazé fuañittar hána háibo. Allar foigambore formadde, manúic íba seheri háile zedin ruza dóribo, Allar foigambore formadde, manúic íbar zedin sogira guná asé, beggín maf gorí dibo. Alhamdulillah. Zodi suafor niyote, suafor acá loi honó uggwá maincé Romzanul Mubarek macór ruza dóribo, Allar foigambore formadde, manúic íbar agor guná, fisór guná, Allah tabaraka wa taala Romzan Mubarek macór ruza dórar zoriya maiyafua morotfuar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, Romzan macót zaite 1 lombor ki? Durud córif bicí for, gunáre maf, touba gorón. 2 lombor durud córif bicí foron. 3 lombor mazé ki gorón? Guná goijjé de insaf gorí zon. 4 lombor mazé háramittú basa foribó, musolman bái bondú ól. Óne nas gana sór, gan bazana wagera ínottún basa foribó. Óur bari zodde óile one age nica wagera háita, botol uggúa zodi feñzor loi óur barit giyé de óile muúntu aijjé. Zamai íbare kodor goríbo né? Nica gor hottún. En hoiyóre zok di íbare meheman nowazi goríbo. Guccí thiañ baijjaibolla cesta goríbo. Ó musolman bái bondú, otto duro mesal, añí eddúnottú zodi Romzanul Mubarek macor mazé dahél óito mone hoódde óile, añí eddúnottú gunáttun fak saf óiyore Romzan macor mazé dahél ówa foribó. Incállah, no faijjum ze? Yíanottú toiyari goró. Hóde ruza añárálla diyé de falla gaga. Allah Kuranor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Ó iman ainné manúic ókkol, zedún foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Zedún Allar uore iman ainlám, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainlám, un beggúnore Allah pake hétab gorí hoódde Allar pak Kuranot, كتب عليكم الصيام. Tuáñralla bóli Romzan macor ruza, ek mac ruzare añí Allah foroz gorí dilam. Har order? Allar order. Allar pak Kuranor mazé formadde, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñralla bóli añí Allah tabaraka wa taalaye ek mac ruzare musolman maiyafua morotfua zedún balega maiyafua morotfua asé, únolla foroz gorí dilam. Hone hoiyé de? Namatar kó, hone hoiyé de? Allah. E safe zodi Allah zodi foroz gorí de óile musolman maiyafua morotfua, añí eddúnottún ek mac ruzare hámaka táka foribó. Har order de tállai, Allar order. Nomaz zeén foroz, hoj zeén foroz, endilla ek mac ruza tákon nan bosóror mazé musolman balega maiyafuar uore foroz ain, hámaka táka foribó. Gaga imandar manúic añáráre diyé de no. كما كتب على الذين من قبلكم. Yar agor agor zedún poigambor ummot ól accíl, ambiya keram ókkolor matahati solitore zedún koum ól accíl, un beggúnor uore yó eilla ruzare Allah pake foroz gorí dil. Gaga añárálla bóli no, kiyólla ruza ká foroz gorá foijjé? لعلكم تتقون. Ruza dóronor zoriya maiyafua morotfua zattór mazé Romzanul Mubarek macor ruza dóribo. Allar bonda bóle, Allar bonda de bondi únor guná maf gorí di, Allah pake tarare fobitro banai felaibo. Alhamdulillah. Otóba tofsiror mazé lekédde ruza tákonor zoriya manúic íbattún, manúic ze honó maiyafua morotfuaye Romzan macor ruza dóribo, manúic úne Allar tokowa hásil gorí faribo. Endilla maincór kolbor mazé Allar dhor aibó. Tofsiror mazé lekédde, agor agor zedún nobir ummot ól accíl, ítarar ruza loi kintu añárar ruza loi ekkená gorí forok. Tará ruza dórito de uggúa tákito, ba mazé ekdin gep dito, bosóror bútore 30 ruza dóitto. Kintu ahéri zomanar Poigambor sallallahu alaihi wasallamor ummotore bosóror las matá loi zai lagatar ek mac ruza diye. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, Yuhud Nasara yó bóle ruza dórito, Nasrani óle, Yuhudi óle bóle ek mac ek mac ruza dórito. Ítara bóle ruza dórer dórer, ítarar koumor bútore honókkan waba biyaram óile, dariya biyaram óile, tofsiror mazé lekér, tará bóle ruzare barai felaitó, 40 táikke dó asé. Yuhudi ólor zomanar mazé zettót mazé Yuhudi óle ruza dórer, ruza dóredde thaimor mazé waba biyaram cúru óiye, zeilla añárar kissú bosór age korona óil, endilla korona biyaram zettót mazé bari zargói, manúic bicí morer. Tará koum beggúne hoódde, "Ó Allah, ruza aró 10 barai tákiyo." Er hoi 40 foijjonto ruza dórito. Ruza dóille bóle biyaram yián zaitói. Subhanallah. Yar fore zan Nasara ókkole ruza dórito, dóitte dóitte tará baraite baraite ruzare bóle ekebare 50 foijjonto loi gilí tará. Yara hodún manúic asé dé, lagatar dóitto ítara. Cúruttu duwá uggúa tákibo, mazóttu átari fáttiyóre uggúa tákibo, mazór uggúa honikka zaito no dar, hoto hore zaibo dé. Cúruttu duwá uggúa dórilam, ahérottú duwá uggúa dórilam, mazór uggúa honikka zai no faribo. Musolman bái bondú ól, hono ki Allar foros loi zodi thatthai mozaki goijjé dé óile, manúic íbattún iman zaibar hóti asé. Allar foros loi thatthai mozaki goródde óile manúic íbattú iman zaibar dor asé íbat. Etolla musolman bái bondú ól, Allah formadde, tuáñra imandaror uore ek mac ruzare foros gorí dilam. Gaga tuáñrare di de no, agor agor nobir ummotoré yó e Romzan macor ruzare foros gorí dilam. Hóde ahéri zomanar ummotore 30 ruza ka foros gorí dilo, 40 ka no de. Yíanor moksod ki? Añárar abbajanore zettót mazé jonnotor mazé banaiyóre jonnotor mazé golai dil. Allah hoódde, gas íbar gurat no zas, gilé hálak óibi. No zaito mana goijjé ar añárar bafe gundum gula hái felaiyé. Háiyore bóle galottú bac íba no zar. Allare hoódde, "Ó Allah, yá ki goittám? Gula íbar bac no zar." Allah formadde, "Tui lagatar 30 ruza dór goi." Ek mac ruza dór goi, galor bac zaibi. En hoiyóre añárar baf Adom alaihissalatu wassalame lagatar 30 ruza dóijje. 30 zettót mazé ruza dóijje, ekebare bóle gundum gula háil de, bac yían giyé goi. Subhanallah. Kitab ókkole lekédde, hono musolmanor balega maiyafua morotfuaye Romzanul Mubarek macor ruza dóribo, Allar bondattún gunár bac uçódde, benomazir bac, ganor bac, bibinno dóronor cirik guná, zenar guná, bibinno dóronor befordar guná sá giyé goi de. Romzan macor ruza ze hono maiyafua morotfuaye dóribo, balega maiyafua morotfua, Allah bóle tarár guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ayat íbar maana uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Allar poigambore formadde, ze hono musolmanor balega maiyafua morotfuaye Romzan macor ruzare dóribo, iman aní bade, imanor obostar maze sóafor niyote, Allar poigambore formadde, maiyafua morotfua zune ruza dóribo, tarár agor fisór guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, tarár agor fisór guná Allah maf gorí felaibo. Alhamdulillah. ومن قام إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hono musolmanor balega maiyafua morotfuaye ar Romzan macor maze Allar foroz fori bade tarawir nomaz foribo. Allar bonda de bondi ze hono maiyafua morotfua tarawir nomaz foribo, tarár agor fisor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Etolla Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñrar uore ek mac ruza foroz gorí de ki Allah hoi faro né? Bosóror mazé zedún maiyafua morotfuaye guná goríbo, kobira guná, sogira guná, Romzan macor ruza táke de óile Allah pake Romzan macor zoriya tamam bosóror guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, ruza tákile háli, no tákile no. Allar poigambore tin kisimma maincólla Jibrile boddua goijjé, Allar poigambore amin hoiyé, oke goijjé, sain gorí felaiyé. Ek dinne sáhaba keram ókkole hoódde, ó sáhaba keram ól, onora beggún hañsé aiyó, dhake aiyó, mosjidor mazé membor asé de ettók hoán? Tinnán. Foóila tókor mazé théng diyé, amin. Dusára tókor mazé théng diyé, amin. Tesára tókor mazé théng diyé, poigambore hoódde, amin. Allar poigambore nomaz, dua, kútba céc gorí baade sáhaba keram ókkole fusár gorér, ya Rosulallah, honódin one jumat aiccó, nomaz foraito aiccó de, tókot uçíbar cót, memboror mazé uçíbar cót amin no hoó. Aziya eén taajub lagedde, one foóila tókor mazé théng di baade amin ká hoilá, tinbar ká amin hoilá. Sáhaba keram ókkole formadde, Allar poigambore, ó ar sáti báiyain ól, ó sáhaba keram ól, ehón Jibril alaihissalatu wassalam aiyóre hoói zargói de, ó manúic duniyait táite hálak ói zogói, ze manúic Romzan mac lot fai baade nizor guná hátá maf gorí no fare, manúic íba hálak ói zogói. Eén hoiyér ar añí Muhámmode amin hoilam de. Ó musolman maiyafua morotfua, bout manúic ól juan ól asé de, Romzan mac lot fai baade baf mare no cormar de hono hoór, ulamaye keram ókkole no cormar, fan hái hái, direct maincór muúntun issi felaibo, bout manúic ól asé. Hás gorí ze maincé lebargiri goré soilára, bout manúic ól dekílam de 50 thiyalla, 60 thiya, 70 thiyalla buli dine din thiya ruza no dóre. Ó musolman morotfua, bosór thiya soilára yós, hoóñtte tuáñgor boinnos. Tui zodi Romzan macot zodi ruza no dóri, ar soilára dóile zibon bór soilor lebar banai rakíbo. Soilára bolla Allah pake lebar banai rakíbo. Honódin tui kamiyab zai no faribi. Soilor bossára bolla, fiyasor bossára bolla, Allar foroz zodi ruzare cúri dór dóile, tore zibon bór lebargiri gorar mazé rakí dibo. Tuáñgor bana de hone? Allah. Ek mac zodi ruza tákonor zoriya one lebargiri sári dór dóile, ó musolman maiyafua, ek mac ruza tákibolla fordare zodi sári di, endilla ki no hobbe, forda sári di zodi fordar sáte solot dóile maiyafua, ek mac ruzare zoriya banai, maiyafua morotfuare bosóror guná maf gorí dibo. E musolman maiyafua morotfua, Allar poigambore formadde, Jibril alaihissalatu wassalam boddua goijjé de, añáttu amin hoó foijjé. Eto boro rahamotor mac lot fai baade Allar bondaye zodi nizor guná maf gorí no fare dóile, manúic íba hálak ói zogói. Añí etolla amin hoilam de. Ó musolman maiyafua morotfua, hás gorí fi zomanar mazé, ó bazi, mobail hodún neiliyóre, Allar bonda azan dedde no fúner. Ó Allah, Kuran hadisor hotá hoódde, Allar bondaye no fúner. Mobailor mazé zuwa kélai kélai, sokka kélai kélai, nizor zibonoré céc gorí félar. Ó musolmanor juwan ól, Allah bicí din no rakíbo tuáñr juwanire. Tor baf zibá bura óiye, íbaye tor nan juwan accíl. Ar tor dada larit boddi di mosjidor mazé nomaz foitto zadde, íbaye tor nan juwan accíl. Tottú ek din no ek din burai obostár mazé zagói foribó. Allar poigambore formade, Romzan mac lot fai bade hono musolmanor balega maiyafua morotfua nizor gunáre zodi maf gorí no fare de óile, Jibrile hoódde, Allah banai de foristar bútore eto boro jolil kodor forista, asmanor uore yó, zominor nise yó Allah pake foida no gore. Eto boro foristaye zodi boddua gore de óile, Allah tobaraka wa taala mohlukat banai de bútore Allar poigamboror dike eto boro zat, Allah pake hono kiyóre no bana. Allar poigambor eto boro zat íbaye zodi amin hoódde óile, Allah pake hámaka tarár duare kobul goribo. Duniyaitte de hálak óibo manúic ún. Ó musolman, maiyafua morotfua kamiyab óibolla aziya ulamaye keram ókkole, amir sáb tará, imam sáb tará, fottí din hutbar maiddome mosjidor mazé zanai der juwan báiyaindóre, amir sáb tará gostor neilile fottí duane duane zai zai dawot dito zadde musolmanor fuaye amir sábor loi mulakat óibolla toiyar no. Emmi koi táke de aró. Guccá gorí sa. Íba hálak ói zogói hoiyé mottón Allar poigambor hoódde amin. Dui lombor mazé ó manúic hálak ói zogói, dutiya tokor mazé theng di hoódde, ar ze manúic óle nizor bafma, bura bafma lot fai, nizor bafmare razi gorí no fare, manúic ún hálak ói zogói. Ó musolman bái bondú, keén hocto mehénnot gorí añí edde onore nizor bafmaye lalon falon goijjé de uá, e bafmare honókiye razi gorí no faribó, cóbe kodor no. Fura bosóror bútore 500 boro boro rait asé de uá, inor mazé yó bafmar naforman fuaindor honó ebadot kobul no goríbo. Jibrile hoódde, endilla fuain duniyaittú hálak ói zogói. Allar poigambore hoódde, añí sain goillám, amin. En hoi poigambore sain gorí felaiyé. Etolla amin hoiyí de añí. Tin lombor mazé Allar poigambore tin tokor mazé theng di hoódde, ó manúic hálak ói zogói, ze maincór muúntu añí Muhammador nam fúni baade durud córif no fore, sallallahu alaihi wasallam no hoó, manúic íbaye duniyaittú hálak ói zogói. En hoi Jibrile boddua goijjé, poigambore amin hoiyé. Ó musolman bái bondú ól, Allar poigamboror nam zodi hono zagat fúnodde óile, sallallahu alaihi wasallam en hoó foribó. Wajib, hámaka hoó foribó. Musolman bái bondú ól, endilla Romzanul Mubarek mac lot fai baade, añí edde onore zodi nizor guná hata maf gorí no fari de óile, duniyair mazé añár dhikka falak óilla, añár dhikka boro kismot honókiya no táibo. Bura kismot ola manúic. Etolla poigambore formadde, ze maincé suwabor niyote iman asé de obostar mazé Romzan macor ruza dóribo, Allar poigambore formadde, tarár agor fisor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, ei hísabe Romzanul Mubarek macor ruza tákile ekka ekka faida né beci faida? Bout beci faida. Keén faida soiya musolman báiyain ól, bout maiyafuainde nizor zamaire ham goitto zaibolla, tiañ hamaibolla, ó ide forikka marketing goitto zaibolla, zamaire Romzan macor mazé ruza tákito no de, hé? Ruza kiyólla tákiba, foicá tuñí hamai no fariba, ruza tákot dile din tiañ hás gorí no fariba, en hoi bout maiyafuainde nizor zamaire ruza tákito no de, zamai yó tákito no sa. Endilla ze maiyafua morotfuaye ruzare eri di felaibo, ó musolman morotfua maiyafua, tuñí óilde uggwá Allar naforman bonda, Allar naforman bondaye zedin foicá hamaibo, zedin inkam goribo, honodin íbar inkamor mazé, foicá horir mazé borkot no óibo. Musolman bái bondú ól, Romzan macor mazé zodi uggwá subhanallah hoódde óile, ekbaror mazé 70 bar subhanallah hoile zedin sowab ó, Allar bondar amalnamar mazé hedin sowab leki dibo. Alhamdulillah. Etolla musolman báiyain, Romzan macor ruza de honó uggwá báiye zodi, uggwá ruza zodi sóhi salem táki baade, Romzan córifor ruza eri di félaiye de óile, uggwá ruzar bodola zodi tákito saá de óile, fura hayat bór zodi ibá ruza táke de óile, Romzan macor uggwá ruzar bodola no óibo. En dami ruza. Musolman bái bondú ól, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur zomanat Khutbatur Romzanor 1 lombor jildor mazé asé, beci cúndor gorí ainné. Ali rodiyallahu taala anhu ek din na bóle Romzan macor ruzat uggwá duwá tinnwá táikke de obostár mazé uggwá koborstanot giyé. Hoçé giyé de? Koborstanot. Saádde bóle uggwá notun kobor, notun kobor uggwá dekér. Añára eddúr koborstanot gile mottor notun kobor no deikkó ma. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Allah, notun kobor diyé de manúic ki nekkar naki bodkar, añí to hoi no farir Allah." En hoi bóle Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu beci bafer, sinta gorer, "Ó Allah, e manúic ki duniyattún bála ham gorí giyé né naki hóraf ham gorí giyé? Ó Allah, añí to hoi no fari, añí zonaza fori no faillám." Ene bafite bafite sinta bafona gorer. Etor mazé Allah pake bóle direct en bafe Hozrot Ali rodiyallahu taala anhure kocfor maiddome direct murda ibare deke fan gorí diye. Subhanallah. Murda iba deke fan gorí Allah pake rasta gorí diye, ibar hoó de kocf. Ó Allah, saádde bóle notun koborot ze manúic dofon goráiye, manúic ibar bóle sairó dhakottún oine bóle jahannamor oine sairó kultún berai dóijje. Etor mazé Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu engori sai sai sógor faní felai felai hañder. Murdaye dhak dedde, "Ó Hozrot Ali, añáre engori oinor mazé uwa furi felaidde, engori hoctho faidde, tui añáre ekka sai táiba né, añár lakka Allar hañsé guná maf só." En hoiyé mottor Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur dilor mazé rahám aigiyé goi, "Ó Allah, e manúic to oinor mazé furedde, añáttun beci ocánti lager. Duniyar mazé gorom bátor decci zal haní loi lama fore. Zodi háte lamaiye de óile ze hát loi lamaibo, hát iyanor mazé thuña uri zaibo. Gorom bátor decci zodi dóri no fare de óile, Allar bonda ibar sairó dhakottún oine berai dórer de óile, iba hondilla hoctho far hoó zane." En hoiyóre Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu beci sinta bafona gorer. Allar hañsé munajat magedde, "Ó Allah, onor bonda iba zeto boro kosuri goribo gorok, añár ekkán foriyad goijjé de, ó Hozrot Ali, añár lakka Allar hañsé dua goró. Ó Allah, onor hañsé dua gorí de, e manúicor ekka kobor azab maf gorí de, ibar ekka oinor azab diyóre ekka azab no goijjó, oin diyóre ekka azab no goijjó." Óde óde zola roiyé. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu bóle sójidat fori giyé goi. Ó musolman maiyafua morotfua, hono maiyafuattú zodi direct e hono hon duare kobul goitto mone hoó de óile, Allar hañsé foóñsaito mone hoó de óile, hono maiyafua morotfuattún sójida fori ze hono maiyafua morotfuaye dua goribo, zeto boro gunagar óibo uggwá bóle, sójida fori dua gore de óile, dua yián hámaka kobul goribo. Alhamdulillah. Ki gorí? Sójida fori dua goille hámaka kobul goribo. Sójida fori dua gorí hañdi hañdi Allar hañsé dua mager, "Ó Allah, añárattú bare tonottú kuthi gunthi, kuthi gunna rahámot beci. Añáre ekbar hotá honor zoriya añáttu kisumor rahámot aigiyé goi. Añí onore 1 gónta ba 2 gónta hañsá así, onore buzáidde, ó Allah, tui ekka rahám goríyore, onor bondar kobor azab maf gorí de. En hoi zettót mazé Allar hañsé munajat maigge, Allah bóle Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur duar zoriya Allah tabaraka wa taala íbar kobor azab maf gorí diya. Alhamdulillah, ruzar obostár mazé dua goijjé mottor Allah bóle jahannamor óine berai táikke de koboror mazé endilla azab gorédde maincór kobor azab uddin maf gorí diya. Alhamdulillah. Íbar góror mazé aái bóle tahakik gorí saádde, íba ki amol goríto? Saite saite íba bóle Romzan macór ruza ful dóríto, beggún dóríto, kintu bóle manúic íbaye guná sári node. Sokka kéla, zuwa kéla, zedin oboido ham goríto, Romzan macór mazé ín sári node, yíanor harone koborore jahannamor gara banai diya. Ó musolman maiyafua, morotfua, óne zodi Romzan macór mazé, rahámotor macór mazé Allah naraz zodi ham goródde óile, e obostár mazé mora zodde óile, koborore zok de jonnotor gara banai dibo. Guná gorár obostár mazé zodi mori zor goi de óile, tuáñra dofon dibar sáte sáte Allar poigamboror hádis onuzai buzá zadde, koborore jahannamor gara banai dibo. Etolla musolman bái bondú ól, Allar poigambore formadde, imanor obostár mazé sóafor niyote hono maiyafua morotfuaye Romzan macór ruza dóribo, Allah tabaraka wa taalaye tarár agor fisor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, ei hísabe Romzan macór ruza incállah añára beggún dóri faijjum incállah. Ó musolman báiyain ól, bout manúic ól endilla asé de, dhaktor hánar mazé bótti goijjé, dhaktore ekebare basá diyé de, tuttú lagatar 2 bosór hána no há foribó, ruthi hái hái táa foribó. En hoi zodi dhaktore zodi basá de dóile dhaktor gán manibólla toiyar, mane né? Gorur gusto no hás, mocór gusto no hás, biyaram bari zaibo. Dhaktoror hotáre ebábe mani farila, Allah formadde zena no goris, gan bazana no fúnis, endilla harami bebocá no goris, nomaz no fori no tákis, ruza gali dibi sar, Romzan córifor ruza no tákibi sar, ín mana goijjé de. Allar hotáre dhaktoror hotáttu baró, dhaktoror hotá zeddúr maner, eddúr Allar hotá no maner. Aijja añí edde óne zodi Allar hotáre dhaktoror hotáttu baré dam ditam buli musolman bái bondú ól, añí edde ónottún dhaktore buzí no fare de, endilla biyaram Allah no dito. Ó musolman bái bondú ól, 1 mac ruza tákile no moriba tuáñra. 1 mac zodi ruza tákot dóile añí edde ónor faida óibo. Allar poigambor ar uggwá hádisot formadde, "إذا دخل رمضان فتحت له أبواب الجنة، فتحت أبواب الجنة." Zettót mazé Romzan mac bóle góli zaibo, 1 tarík óite loi, Allah bóle imandar bonda ruza tákoiyólla jonnotor bóle anctowán dorwaza kúli dibo. Alhamdulillah, inu thaim kúla tákibo. "وغلقت أبواب جهنم." Allah bóle Romzan macor mazé jahannamor dorwaza bondo gorí dibo. Ére zodi uggwá kafer moijjé, mumin moijjé dóile 1 mac gura bóle jahannamot no dibo, raái dibo durot. Subhanallah. En borkotta mac yián. Musolman bái bondú ól, musolman ruza tákoi Allah bóle jonnotor dorwaza kúla tákibo, jahannamor dorwaza bondo tákibo. Hono musolmanor maiyafua morotfua zodi ruzar obostár mazé mara giyé dóile suza jonnotot zaibo. Alhamdulillah. "وسلسلت الشياطين." Cóitanne añára guná goríbolla uskai dedde, gan saibólla, bibinno harami bebca goríbolla tula dedde, e cóitannare bóle Allah pake ziyól mari felaibo, ziyól mari dibo. Cóitannare zodi ziyól marer dóile, jahannamor dorwazare bondo gorer dóile, Ó musolman maiyafua morotfua, Allah formade tuáñra cúde jonnotor amol goró. Ekbar subhánallah foriba 70 gán, 70 bar subhánallah bole zedin suwab ó. Allar bonda, Allar bondi zibáye foijjé maiyafua morotfua, íbar amolnamar mazé ekbar forile 70 baror suwab dibo. Alhamdulillah. Ken rida bolor mac. Endilla mac lot faiba de zodi nizor guná hata maf gorí no fari de óile, musolman bái bondú ól, Jibrile formadde íba hálak ói zouk goi, Allar poigambor hoódde amin. Hálak ói zouk goi íba yó. Etolla musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, añí edde ónottú zendilla forda gorónnan foroz, nomaz forónnan zendilla foroz, Romzanul Mubarek macor ruza tákonnan endilla foroz. Honó manúicolla ruza eri dibar onumoti nái, jaiz nái. Kintu musafer, biyaram ói giyé, en manúic uggwáttu ocúk óiye, zibá uwaiccé táke dile janor hóti óibo, tui ruza eri di. Kiyá? Ruza tákonnan foroz, jan basano foroz. Age ki basaiba? Jan baso. Óle dawai ocúd goitte goitte zettót mane gom óiba, laste zai dóri diyo. Honó uggwá maincóre dhaktor hoódde, musolman dhaktor, zibá córiyot buze, íba hoódde tuñí ruza no táikko, ruza tákile eksiden óiba. En hoódde óile íba ruza eri di faribo, gar aramiyotolla. Gar sehet zodi thík ódde óile, lasottú koza hísafe dóri diya foribo. Dui lombor mazé honó manúic musafer óiye, musafer háre hoó, 48 mail baáre giyé uggwá manúic. Eçé musafer obostár mazé gile fuáñitta bát hoçé háibo. Ei hísafe musaferolla ruza no táki faribo, kintu górot aái baade zetuwa goli giyé goi, un dóri diya foribo. Laste zaiyóre koza hísafe. E tarálla baade musolman bái bondú ól, honó kiyólla ruza maf nái. Bout báiyain ól asé de, ettót dhuáñya. Batto manúic bóle buk sói no fare de. Romzan gúra giyé goi de, uggwá ruza no táke, en manúic ólot fagiya. Kintu íba sóore bóle mosjidot zai agottú sonal tal doñr gán tana goi de. Age zaiyóre, omar gona gona seppe lagói zai. Dine din thiya háilo di bái. Allah loi moskari gorédde. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allaré bon no diyo, Allah burung dibo. Etolla musolman bái bondú ól, añí edde ónottú zodi sóhi musolman bointo mone hoódde óile, Romzan macor ruza ye táka foribo. Ruza tákile añí edde ónor faida óibo de. Añí edde ónor ruza tákile ze honó maiyafua morotfua bóle ruza tákibo, Allah bóle taráre dhoóñr dhoóñr biyaram ziín dhaktore no buzér, endilla biyaram tákile edde ruzar zoriya, ruzar borkotor zoriya Allar bondar biyaram gom gorí dibo. Alhamdulillah. Honó maiyafuattú zodi lula biyaram óiye, feçor mazé feç korani óiye de óile, feçor mazé alsar biyaram óiye de óile, feçor bútore gá óiye de óile, honó maiyafuaye suafor niyote suafor acá loi, biyaramor cefa loi, fuañittar hána háibo. Maiyafuattú biyaram óilo, morotfuattú biyaram óileyo, suafor niyote biyaram gom óibo de yíanor acá loi zodi Romzan macor sahiri háiye de óile fuañittar thaimor mazé, ei sahiri hánar zoriya banai Allah tabarak wa taala íbar jisimor bútore boro boro biyaram tákileyo Allah pake gom gorí di félaibo. Alhamdulillah, Allah fare né? Ki tákile? Ruza zettót mazé tákiba óito fare, onor biyaram ziyán dhaktore dóri no fare, yían gom ói zaibo. Ó musolman báiyain ól, ken Romzan mac yían ken fozilot ola mac? Ek uggwá bóle mujusi, mujusi mani oin fuza goróiya. Bazaror mazé bóle nizor uggwá fua loi, noronná mikká uggwá fua. Hátot dóri bazaror mazé giyé. Fua íbaye bóle toratori baggula uggúa loi há cúru. Maye bóle hansái dóriyoré dhác dhác dui galor mazé dúa suar maijjé. Fuaré, yó mujusi, mujusi óde oin fuza goróiya. Allaré no mane, oin mane de. E mujusi maiyafua íba, fuaré botbora de fua, aziya musolmanor yián boro mac, edún mane duanor siçor mazé boi roiyé de, uggúa maincé dinor mazé, homor mazé 20 kili fan há, endilla fankur maincé uddún fan no hái, ruza dóijje de uwa. Tarár muúntu kiyólla hána háiyos? Tarár muúntu ká baggula háiyos? En hoi bóle dui gal dúa suar maijjé. Allah Robbul Izzote suar ínoré ebáfe kobul goijjé. Maiyafua íba bóle mootor age age moribar cót kolima nosib óiyoré moot óiye. Alhamdulillah. Étolla musolman bái bondú ókkol, zeto guná goríba goró goi, oin fuzoiya maiyafuar dhíkka honíkka guná goríbo né? Zeto guná goríba goró goi musolman maiyafua morotfua, Romzan mac lot fai zodi Allar hañsé guná samne rakí zodi guná maf sódde óile, Allah formadde, tui zeto guná goríbi, zeto bar maf sabi, añí Allah tor gunáre maf gorát tákiyó. Alhamdulillah. Abdullah uggúa nam manúic, sáhebul ayal accíl, bicí fuaincón accíl bóle. Gorib manúic, kitabor mazé gótna boyan gorér. Íbattún mazé mazé nomaz dua goli zagói. En manúic ókkol asé de bazi ókkol. Ham goittó gorib manúic zodi faiyé de óile, eçe hámaka dine dinte enne tíyai táibo ya. Belzettór mazé golibo íba nize bade lamiyóre baçi báñgi dibo, zalar baçi. En ó lot fagi Bormar mazé. Bazo manúic endilla asé de, nomaz foitto zodi saá de óile nomaz foitto no de, há? Tui nomaz foitto de 10 minit, adá gonthá zaibo. Etonor mazé tui bicí ham gorí faribi. En hoi nomaz foitto no de. Abdullah bóle bazar thaimor mazé ham goródde óile nomaz goli zagói. Ar Romzan mac zettór mazé aiyé bóle, ó musolman bái bondú ókkol, ó musolman bái, dheli haz goródde báiyain ókkol, hotá yián seton tákile fúni lo. Abdullah bái bóle Romzan mac gúna ar bóle maincór ham no goré, cúndor gorí hossúr gorí Romzan mac thiya bóle, 11 mac gúna bóle Allar naformani gorá giyé wa, nomaz goli giyé goi, ín beggúnor guná samne aní, Romzan macor mazé ebadot gorí gorí Allar hañsé guná maf saito. Manúic íba zettór mazé bazi Abdullah bái mara giyé, tarár farar uggúa Allar buzurg íba cópno deké de, Abdullah, Allah pake toré hon halotot raikké? Etór mazé cópnor maiddóme hoódde, ó uzur, Allah Robbul Izzote añí zettór mazé Romzanor 1 tarík óite 30 tarík foijjonto Romzanor ruzare kodor goijjí, Allah yíanor zoriya banai, olfo solfo nomaz goli gile yó Romzan macor kodor goijjí de yíanor zoriya banai, añár gunáre maf gorí di, añáre jonnotor faisala goijjé. Alhamdulillah. Étolla musolman maiyafua morotfua, óne házar házar guná goillé yó, zettór mazé óne fuañittor hána háiyore Allar hañsé munajat magiba, iftaror thaimor mazé munajat magiba. Allah tabaraka wa taala zeto boro bodda gunágar óibo goi, Allah pake tarár guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allah Robbul Izzote bóle ahéri zomanar ummotoré fañssán niyamot bokcíc goijjé, ziín agor nobir ummotoré no de. Ek lombor mazé óne zettór mazé ruza dóriba, galottú uggúa bac no uçówa. Lokasúm de hoóide thaimor mazé há goillé matro, ó Allah, bac uçé de. E galor bac ínoré muckú amborottú bare kúcbu banaibó. Subhánallah. Eçé mana diyan, ek lombor mazé kitabor mazé lekédde, kiyamotor maçor mazé zettór mazé uçíbo, jonnotor muckú ambor sen mari mari, ruza tákoiyaré bóle jonnotor mazé jonnotor húre berai loi loi jonnotor mazé dákil goríbo. Alhamdulillah. Dui lombor mazé mana gorédde, ruza tákoiya kiyamotor maçor mazé zettót uçíbo, galottú 62 dinor bóle Allah Robbul Izzote muck ambor banai dibo. Ere kiyamotor maçor maincé hoibo de, "Ó Allah, har muck ambor botol báñgi giyé goi, engori ken húcbu bair óiye?" Ek dhak diye dhak dibo de, muck ambor botol báñgi no, ruzadaror galor bacóre kiyamotor maçor mazé Allah pake muck ambor húcbu banai diye. Alhamdulillah. Dui lombor mazé ruza táke de maincólla bóle doriyar mazé gañtor fiyara, murar mazé zedún hayawanat ókkol asé, beggúne guná maf sát tákibo. Alhamdulillah. Doriyar mazé gañtor fiyara, ó Allah, Romzan macor ruza táke de bondare hayat barai de, rizukor mazé borkot de. Tará zodi ruza no tákito, doriyar mazé faní no táito. Tará zodi ruza no táito, murar mazé gas no forito. Ó Allah, musolmane nomaz foronor zoriya, tarabi foronor zoriya, maiyafuainde forda goronor zoriya, Romzan macor ruza tákonor zoriya, murar mazé gas fuitte, gas fuitte moton añára bak balokottún gas háraite añárattún asan óiye. Ó Allah, doriyar mazé hoó de bóle, ó Allah, musolmane nomaz foronor zoriya, Romzan macor ruza tákonor zoriya, doriyar mazé inu thaim faní asé, faní zetókkon tákibo, etókkon foijjonto mas ziyate táki faribo. Etollá mase dua gore de, Romzan macor zedúne ruza tákibo, tarálla doriyar mase dua goribo. Alhamdulillah. Ruza tákile kiyé dua gore de? Doriyar mase. Zedún maincé Romzan macor ruza no dóribo, ó Allah, asmanor nise, asmanor uore zedún niki mokhlukat ókkol asé bóle, beggúne Allar hañsé bisar dibo. Ó Allah, eto boro naforman, eto boro nalayek, 11 mac foijjonto háibolla bóli, one gar jisimore thík gorí dila, norolire fit gorí dila, gar jisimore fit gorí dila, tar góror dháke uggwá bái 2 bosór foijjonto hána hái no farer, ite yódde ruza tákibolla arzu gorer, ite gar jisim thík táki baade, dhuwar mazé bol táki baade, ite ruza no táke de, itar dhíkka duniyar mazé nalayek manúic ekzonó no táibo. En hoi bóle Allar hañsé Allar foristaye bisar dibo. Ó musolman bái bondú, Allar hañsé zodi bisar de de óile, Allar bonda zar zar bisar Allar hañsé dibo, Allah bisar yián hámaka gorí deháibo. Etolla musolman báiyain ól, Romzan macor lot fai baade, añí edde onottún Allar hañsé zodi guná maf sai de óile, Allah pake hámaka añí edde onor guná maf gorí dibo. Allah fare né? Becók, hono manúic iftarottor mazé dui lombor mazé doriyar mazé dua goríbo. Tin lombor mazé bóle Allar bonda ruza tákoiyalla bóli jonnotor bóle fottí din házar tákibo. Alhamdulillah, fottí din házaibó de. Ó Allah, jonnot yián jonnot hoibó de Allah, engori ki házito hoór, añáre háre dibi de. Ó Allah, tui añáre dile en uggwá maincóre dis, zibáye balek óiloti zibonor mazé Romzan Córifor ruza no cúçe, endilla uggwá maincór arzu gorír, en hoi jonnote tomonna goríbo. Musolman maiyafua morotfua, jonnot bóle ruza tákoiyóle inú thaim fottí din házar tákibo. Ó bazi, dulalla bóli meddeng sazaile góror guccí thiya kúci, fuañijja fuañidde kúci ói zagói. Ek sáfta, dui sáfta, ek mac age lóti fuañijja fuañidde gúm nái. Dulabáiyor meddeng sazaibólla, bou aníbolla, zar zar bote tattú tattú dor fori. Ó bonda, duniyar mazé uggwá dulhen aníbolla zendilla guccí thiya fol ói zagói, imandarore bóle jonnotot dibolla, ruzadarore jonnotor mazé loi zaibolla, Allar zedún rahamotor forista asé, beggún fol ói zaibo. Zetón foijjonto tuáñre jonnotor mazé dahél gorí di no fare, etón foijjonto tará Allar hañsé sojida gorát tákibo, sojidat fori tákibo. Ó Allah, ruza táikke de manúic únore jonnotor mazé añára dekí fán fán tarare jonnotor mazé dahél gorí de. En hoi zeton foijjonto ruzadarore jonnotor mazé dahél gorí no fare, eton foijjonto Allar rahmotor fírista cánti no óibo. Zendilla dulabáiyore zeton foijjonto dulháinare gosái di no fare, eton bammar bote bamma, maar bote maa, báiyor bote bái, egana goccí beggúne, fuañijjar bote fuañijja nozira. Allar rahmotor fíristayo endilla ki no, musolman bái bondú ól, zeton foijjonto ruzadarore jonnotor mazé dahél gorí di no fare, eton foijjonto cesta gorát tákibo. Alhamdulillah. Yá giyé de jonnot sáza tin lombor mazé, sair lombor mazé cóitanore bóle bondo gorí félaibo. Alhamdulillah, cóitan bondo. Age ze maiyafuain sai, giya saá zaite ikká no zaibo. Kiyá? Eçé zodi ki no tákile, arang no tákile, ikká diyan no za. Etollá musolman báiyain ól, bout nekkar manúic ól asé de. Romzan Córif aile góttu bair no, telawot gorí gorí táke. Endilla bazarot zaito uddán boi goré. Kiyá Romzan aile mottor bazaror mazé maiyafuain beci ói zagói, ruza kuri ói baade lóti. Allah, Allah, Allah. Endilla cóitanore bóle bondo goríbo. Fañs lombor mazé Allar poigambore formadde, Romzanor ahérir din Allar bonda zedune ruza dóribo, tara beggúnor kobira guná, sogira guná, zedin guná goijjé bóle beggín maf gorí dibo. Alhamdulillah, iín ahéri zomanar ummotore diyé de fañssán enam. Honó ummotore no bóle no de, honó nobir ummotore no de. Etollá musolman báiyain, añí edde onottú zodi Romzan macor fozilot ín beggín hásil goitto mone hoó de óile, ek mac naga sára añí edde onottún Romzan macor ruza dóra foribo. Ruza keéngorí dóribo de? E no loris. Ruza keéngorí dóri faribo né? Ruza deké né? Ruza dórite musolman maiyafua morotfua onottún fobittor hána há foribo. Ela ruza táki diya. Honó manúic bóle hók halali rizuk háiyore ruza tákibo. Allah Robbul Izzote endilla ruza tákoiyaye zetonor mazé ruzar obostár mazé Allar hañsé foriyad goríbo, Allah tobaraka wa taalaye manúic íbar duare kobul goríbo. Alhamdulillah. Musolman báiyain ól, one ruza táikko thík asé, one zodi ruza táikko de cúdir foicá ódde óile, gúcor foicá ódde óile, kintu foroz adai óibo, foroz sán adai óibo, ruzar honó suab no faibo. Foroz sá kái táibo. Etollá musolman báiyain ól, ruza táki de hók halali rizuk há foribo. Yar fore zai honó maincé zodi, ó bazi, iftaror thaimor mazé zodi dua goijjé de óile, Allah bóle iftarottú ruza, iftarir muúntu loi ze honíkka dua goríbo, dua yíanoré Allah pake rod no goríbo. One añálla goijjó, tamam duniyar maincólla goijjó, mujahidolla dua goijjó de óile, Allah tobaraka wa taala dua yíanoré rod no gorí, hámaka kobul goríbo. Etollá musolman báiyain ól, oinno duniyabi, duniyar faidalla dua no goríyore, ahérator faida fán, duniyaró faida fán, en faida, ze faidar zoriya Allah de Allah Rosul sini fari, héndilla dua gora foribo. One dua goijjó, "Ó Allah, añáre ekká tui tiañ foicáre barái di." Bebsai ar age goijjé de bout óiye, bebsai ekká bec gorí fari fán. En hoi zodi honíkka dua goijjé de óile, dua yían Allah pake kobul no goríbo. Bebsa, harami bebsar dua goille, yían dua kobul no goré Allah pake. One hók halali rizukor zodi dua goijjó, Allah pake one gorib óileyo, onore Allah pake ek tiañ, dui tiañ goitte goitte Allah onore tuañgor banai dibo. Allah fare de tuañgor banaite, onottú kuthi futhir malik, kuthi futhi tiañ loiyóre, onottú códiri gora foribo, olfo olfo tiañ mazé Allar hókum fa giyé de óile, onore Allah pake one gán tuañgor banai dibo. Ín Allah fare de. Tuañgor banaiya hon? Allah. Izzotor malik hon? Allah. Beizzot goríba de, onor amol zoriya Allah pake tuáñre beizzotit félaibo de. Etolla bout maiyafuainde izzot saá de bóle, tiañ foicá no tákile hoó de izzot no táke. En hoi bout maiyafua córiyotor belain soler, e maiyafua, onor ham óilde góror bútore tákon. Maiyafuaindor hestán gór, morotfuain óile bát aní dibo. Maiyafuain ín rañdíyore zamair hédmot goríbo. Yían óile maiyafuaindor ham. Yían maiyafuaindor ham ín morotfuainde loiye, morotfuaindor ham maiyafuainde loi félaiye. Bout zamai óile nila asé de fuain zamai asé no ni, bar mikká zaire foicá horí dhak dhak thahána ikká tikká zai foicá hamai gór solar. Keén goríbo cúda beça uggúa loi, homaz hon ikká tikká duñra horer diri, en hoó. E musolman maiyafua, bare neli neli zodi tui ruza táikko de óile, tui ruzar honódin ful sóab no fabi. Fordar sáte soli soli, namaz dua fori fori, telawot gorí gorí, tosbih tahlil gorí gorí ruza táikko de óile, Allah Robbul Izzote ruzar ful sóab dibo. Honó musolman maiyafuaye Romzan macór mazé uggúa Kuran Córifor ek hótom Kuran Córif foribo, 70 hótom Kuran foille zedin sóab ó, hedin sóab dibo. Alhamdulillah. Ho hótom, 70 hótom foille gaire Romzanor mazé, Romzan macót ek hótom dile edin sóab dibo. Uggúa ayat foijjé, mesal honó maiyafuainde de Kuran no aiyé, morotfuainde de Kuran no aiyé, Kul huwallah córif no aiyé onorattún, honó kiyá zodi ekbar Kul huwallah córif foijjé de óile, 70 bar Kul huwallah córif foille zedin sóab ó, hedin sóab dibo. Azok de Kuran foribo. Kuranottú bicí duri giyé de asé. Kuranottú duri giyé de bicí nái. Bout manúic ókkol asé de kemot aiccé de Kuran dóri no asé. Hé? Dhor lage hoó de, añí kittú dóri yó. Ossó Kuran fora foille ká? Bout maiyafuain asé de Kuran no forite, hána no rañde, fuaindóre dud no de, en maiyafuain ó asé kemot. Bout maiyafuain endilla asé de, namaz no forite hána rañda bara no gore. Bout maiyafuain asé de, salolor mazé acam dite bismillah no foitto no de. Bout maiyafuain asé de, dhouwale bát laribar cómot bismillah hoi lare. Bout maiyafuain endilla asé de, hána rañdi maincóre bismillah no hoó, gan gai gai, futi fori fori, bout maiyafuainde rañda bara gore. Ze maiyafuaye gan bazana funi funi, ola gai gai, bibinno dóronor endilla futi gai gai zodi rañda bara goró de óile gór yíanor mazé honódin borkot no óibo. Tokdiror mazé zeddúr leká asé, zeddúr diyé, eddúror malik bonibo. Allah pake taráre rizukore barái no dibo. Honó manúic zodi endilla tokdiror mazé zeddúr asé, eddúr hái hái zodi Allar cukuriya goijjó de óile, namaz dua foijjó de óile, Allah Robbul Izzote cukuriyar maiddome bóle Allar bandar rizukore barái dibo. Kuranor mazé formadde Allah tabaraka wa taalaye, "لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah tabaraka wa taala formadde, ze bandaye añár cukuriya goribo, Allah tabaraka wa taalaye tarár rizukore faragot gori dibo. Cukuriya goille moto rizuk faragot ói zagói. Etolla musolman báiyain ól, Allah formadde, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Ó banda, añár cukuriya goró, añí di de rizuk hái háiyore, añár cukuriya goró. Allah tabaraka wa taalar cukuriya goijjó de óile rizukore faragot gori dibo. Allah rizukore barái dibo, cántire barái dibo. Honó musolmanor balega maiyafua morotfuaye Allar nacukuri goijjé de óile, manúic ibáre rizuk diyé de, e rizuk ín baade ín hái hái Allar naformani gorédde óile Allah dhabol azab dibo. Dhabol dhabol azab dibo Allah pake. Etolla musolman báiyain ól, Allah pake ekkán niyamot diyé só, gar aramiyot hoto boro niyamot. Zeton gar aramiyot asé, duniyar ciz beggín moza lage. Birani fulu aní dil. Gar aramiyot zodi no táke de óile, manúic ibáttun birani fulu moza no lage. Ó musolman maiyafua morotfua, Añí edde onoré gar arami diyé de kiyólla hoi faro né? Allar gulami, Allah zedin hókum goijjé ín goríba, no goittó ín no goríba, hók halal rizuk hái háiyore nizor femilire solaiba. Ínolla Allah tabaraka wa taalaye añár gar aramiyotore diye. Yá aramiyot yíanore Allar naformanir mazé haçai félai di. Etólla musolman bái bondú ól, Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allar hókum rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorok. Incállah no faribá ze? Etólla Allar niyamotor cúkuriya zodi adai goittó mone hoó de óile, musolman maiyafua morotfuattún Allar ebadot gora foribó. Ebadot háre hoó? Maiyafuainde ebadot zodi goródde óile ebadot kobul óite maiyafuaindóttu ze sisteme solto hoiyé Allah pake, engori sola foribó. E musolman maiyafua, fordar sáte soliba de. Honó maiyafuaye Romzan macor ruza dóribo. E ruza dóijje de maiyafua íbar kule guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, maiyafuaindóttun honó ham nái. Góror mazé boi táki táki cúde Kuran telawot goró. Bout maiyafuain keén kúci óiye de. Ó Allah, Romzan mac aile cúde Kuran telawot goijjúm de. Bout maiyafuaindór hóbor fúna ki de, 15 hótom, 10 hótom, hát hótom, endilla Kuran Córif foijjé de. Bout kemor mazé maiyafuain asé. Endilla bout maiyafuain asé. Ar bazo maiyafuain asé, sura kerator din no foré. Dine dine yar fú hanor mazé golai di, uba sar de. Allah, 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 hóde keén goijjóm? Din furai de, din furai de bóle. Ó lari lari, sari kuttore din furar hoi hoire, Allar naformani, ruza loi de Allar naformani gorédde. Allahu Akbar. Etolla musolman maiyafua morotfua, añí edde onottú zodi dami bonto mone hoó de óile Allar hókum, rosulor torika mutabek sola foribó. Bout manúic ól asé de Kuran Córif no forer, gaire Romzanor mazé no foré de honó hoór, Romzan macor mazé Kuranore no foré. Allah formade Kuran no foillé no foró goi, foillé foró goi. Ar Kuranore añí Allah hefazot goríyum. Allah Kuranor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah formadde Kuran Córif añí Allah nazil goijjí de. Kuran nazil goijjé de hone? Allah. Añí zettót mazé Kuran Córifore nazil goillám, ar Kuranore añí hefazot goríyum. Ar Kuranore añí hefazot goijjúm. Keéngorí hefazot goríbo? Foittó bosór bosór ahérattú zai zai ek bollókor mazé 500 fua hafez óiye, ek bollókor mazé 10 fua hafez óiye, endilla ek bollókor 10, 10, 10 zodi hafeze Kuran ódde óile, duwá tinna ódde óile, kemor mazé ebbe hom fokkó 100 foijjonto ek bosóror mazé Allar Kuran hefzo gorí gorí bosóror fisóttu zai zai Allar bonda musolmanor fuain hefzo gorí gorí bair ódde en musolmanor fuain asé. Endilla fuaindor kolofe kolofe sinar mazé Kuran Córifore hefzo gorai gorai Allar Kuranore Allah pake hefazot goríbo. Hono hafeze Kuran ókkolor muúntu zodi hono maincé zodi Kuranore bul foredde óile ehón dóri félaibo. Hono hafeze Kuranor muúntu zodi zet zobor bec kom gorí zodi hono maincé zodi endilla Kuranore foredde óile ehón dóri félaibo. Yáni Allah formadde en gorí gorí añí Allaye Kuranore hefazot goríyum. Bout Facebookor mazé lot fa za, ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ibá Allar Kuran, Kuran ibár mazé honó sondo nái. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Allare dóra de maincóre Kuran ibáye hedayet goríbo. Allare dóra de ibáre hedayet goríbo de. Allare no dóra de ibáre no goríbo. Dóra de ibáre goríbo. الذين يؤمنون بالغيب. Ó manúic zetará gaibi húdar uore iman aníba de, Allare dóraibo, Kuran ibáye manúic únore hedayet goríbo. Manúic únore goríbo de, eçé الذين يؤمنون zagar mazé bout boigganik ókkole, bout Islamor naforman ókkole, Islamor fisali goijjé de tará, الذين لا يؤمنون بالغيب lekí diyé de bout asé. Te ehón dóijjo motor alem ókkole, háfez ókkole ehón dóri félai, gól gulla gorí de, la ibá hoó de noó. El hoi, ehón dóri félai fare. Etolla Allah formadde, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah formadde, añí Kuranore nazil gorílam, Kuranore añí Allah tabaraka wa taala musolmanor diyore hefazot goríyum. Ayat ibár cán nuzulot ekkán hotá lekér. Hotá inna de Mamun Rashid hoi uggwá Allar buzurgo, Allah wala manúic aiccé. Ibá foittó bicíbbare añára zen cóbbedari gorí, foittó bicíbbare nizor koum ókkol matai, tui nomás foijjós né, ozur fore saiyé né, gusólor fore saiyé né, ruzar mosola aiyé né, el hoi beggín házir óito. Eçe bóle uggwá kiristan, o jubba tubba gaat di, dari tari eddur rakí, Mamun Rashidor mojlisor mazé boitó. Ar dinna hoódde, tui ki añárar mojlisor mazé? Toré eçe hone aitó hoiyé? En hoiyé mottor, e kiristan ibáye hoódde, "Uzur, añí onorar mojlisor mazé boiccí de ekka foramorco loibolla, buddí loibolla, keéngorí musolmane nizor koumore keéngoríyore hedayotor torof rasta dahá dewa, keéngorí koumore kontrol gorí fare dewa, keéngorí gorédde, yián saibolla aiccí de." Hoódde, "Tui ekka musolman asó na, soóya, eçe yó dawot dedde. Allar poigamboror sunnot torika mutabek falon gorédde. Rosul uggwá biyaraimma saite giyé, Yahudir fua. Rosulor hédmot goitto de, onora gaza fúinno. Rosul ar din fusár gorédde, fua ibá, Yahudir fua ibá, añár górot kiyá no ailo?" Hoódde ibáttu ocúk óiye. Rosul saite giyé, zaire matár yiántu át kual dórire hoódde, "Tor biyaram gom ói zaibo. Ó Yahudir fua, tui ekka musolman ó." Bafore keéngorí saiyé? Hono babaye hoibó ni? Bafe hoódde bóle, "Ó futúinna, Muhammod Arobi ziyán hoór yían kobul gorí fela. Allar poigambor ze zagat zaibo, zaga yían borkotola bonibo, zara górot gulibo, tara góror manúic imanola bonibo." Ó mare goilló mottor, bafor izin fai mottor, neçar mazé la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima fori musolman ói giyé goi. Yá ayat toblig ola ín gorér deri, duanot boli yó, rastat boli yó, Allar bondare dawot der, ó bái, añára agó no accílam, baade yó no táikkam, zaga foribo. 8 bosór, 70 bosór hayat diyé de yían, duniyar mazé mobail sar mazé Allar naformani gorar mazé félai diba né, mogorib ottór mazé boyan solibo. Óne zodi jamaat olar fise fise uggwá hái marot dóile, ekká mazé 70 gán neki dibo. Allah tabarak 10 guna maf gorí dibo, 10 dorozar bulond goríbo. En hoi dawot dede musolmanor fuainde, jamaator amir sáfor zok de hotá funibo, han kucuddain no gorer. No goddani fune de. Añárar Bormar zominor mazé añí ege za hoi, Bormar zominor mazé huzur añára bol kélaite zaitam, beggúne bol kélaitam. Direct kélar mozar mazé. Eddurót Amir sáb zaiyóre mulakat goittó giyé, eddurót toratori longi fidi Amir sáb loi mulakat gorí. Ki main monto, keén adob, keén hálak accíl de fuaindottún. E zobanar mazé yá, dawot dito giyé biyur ammare, hoto musolli kul beça, hodin óiye de Amir sáb edde tui. En hoi insa gore. Aijjó hodin óiye de. En hoiyér. Etolla musolman bái bondú ól, endilla goríyore, ó musolman bái bondú ól, Mamun Rocide bóle, ibáre hoódde ekka musolman, ekka musolman, hoódde hé musolman noó. Añárar baf dada inna dórmo, añí bad ditam né hoó giyé goi. Zair buli ite bóle Tourat kitabore dui tin hóndo lekíyore itar kessú banai banai ite kitab besitó. Injil kitabottú hoggwá tinnúa lekí tin hóndo ín besitó. Hóde ayat ibá foro buli ite gone gone ya. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Keén Allah pake saá Kuran hefazot goré de, añí Allaré forikká goijjum. Soya, Allah naformani goré de, Allaré bóle forikká goré de. En hoi baade ite bóle Kuranore itara kintu banai banai tinnúa hóndo lekí. Kuran or ítara kessú bañdí di. Bazaror mazé bóle besibólla niye, niye de engori ekzonor uore dóra, añár kitab fúla asé, e hoó bóle engori besi, uggúa diye, íte engori meli sai bóle, saádde Kuranor mazé búl faiye, zokde Kuran foribó, thiañ di kinibó, muk se mele maijje. Hé biyadob! Agor agor kitab loi goijjós goijjós biyadobi. Allar fobitro Kuran ibár lói biyadobi gorón. En hoi muk se mela maijje, íte ót faiye. Allar Kuran soitto boro. Allah Kuranor hefazot gorí diyan sóhi. Ze honikka Kuran mutabek solibo, Kuranor ainore manibo, Allah tabaraka wa taalaye manúic ibá gorib óileyo, tuañ goríleyo, Allah pake duniyar mazé hefazot goríbo. En hoiyóre ibáye hoódde añí añárar dormot no táikkóm, Mamun Rocídor dorbaror mazé zai añí musolman ói zaiyum. Kolof ókkole yián hoi félaiye, kolofor mazé. Ar dine ki zai góli no tore, أنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. En hoi kolima fori musolman ói giyé goi. Mamun Rocíde hoódde, tui ar goto bosór musolman loos beça, tui ki ehón aiyóre dhoóñr dhoóñr gorí kolima foror? En hoiyé mottor hoódde añí agor agor Tourat kitab, Injil kitabore forikká goijjílam, inor mazé fas ói faillám, Kuranore zettór mazé forikká goillám, eçé fel gilam, Kuran boro de yián, Islam dormo boro de yián buzí farilám, etollá cóñço dormo bad diyóre boro dormo kobul goijjí de. Alhamdulillah. Etollá Allar Kuranore Allah pake hefazot goríbo. Mesalor torore, aziya uggúa fua háfez óiye, Muhammod Solimor beça, endilla endilla hodún fuain háfez óiye, fuain unor muúntu zodi honikka golti Kuran foredde óile, ehón dóri félaibo. Yián eri Kuranor hefazot. Allah pake en gorí Kuranore hefazot goríbo. Ó musolman maiyafua morotfua, Romzanor mubarek mac lot faiba de zodi, óne ek hótom foro, dui hótom foro, tin hótom foille foro, ek hótom Kuran Córif foille 70 hótom. Endilla 70 hótom, 70 hótom, zeto hótom foriba, ridabol suwab faiba. Ridabol suwab dibo. Kiyamotor math kayem óile bóle dui kisimor maincé Allar hañsé foriyad goríbo. Ek lombor mazé ruzaye bóle Allar hañsé foriyad goríbo, "Ó Allah, añí dinor mazé tarare hána háito no dilam. Ó Allah, tarare dinor mazé nizor bibir loiyóre ham bistor goittó no dilam. Tarare en gorí fan háito de manúic, sá háito de manúic, dine tin sair ottó bát kéto de manúic, endilla ruza táki, ruza tákile hánattún ruki accíl, hána no há, fan no há. Ó Allah, añí ibálla cufaric gorídde, añár cufaricóre kobul gorá foribó." En hoi bóle ruzaye onore zetón foijjonto jonnotor mazé golai di no fare, etón foijjonto Allar hañsé cufaric gorát tákibo. Alhamdulillah. Dui lombor mazé Kurane bóle cufaric goríbo, "Ó Allah, añí itarare raitor mazé gúm zaito no di, itara